non-birta thanbang samai bismai disopi non-birta thebi pen arjui tha LP School Sudana Phan Bike Pen Aking Patong Pe West Karbiang Long Khironi Green English LP School along Kacharli Mi Serjana Bepi Arta Ningkan Kep Apo Amen ke Biren Be Arong ke Chirim Be Arong Alang Litum ke Mesen A School Kawedet Ajoni Khironi along Ansi Anama Hem along Dopen School Dun Bomlo Kupai gelang no ajoini patodap school a porahut school a hem an kedam bomahut anung pen bike ke paprap pen kedam atum akeng patong tekang pet ajoini tongsikot pen Khironi Model Hospital along an pon kelang I aronjam kawedat ajoini di Fu Medical College Hospital along an refer pondelo lasi ke isi along ke chari pon akethegi ding atuma phan Khironi aratum kachuning ripon ke lapuson henlo Khironi Hospital along ahut isi ke ason akiso kelang atumanta dolo Bon sitami non ke along kaprek ademalong an ponthu thayamat a machine an chorlo lasi KCCM tuliram rong hangaphan pusitami sodak men chuning ri ponthulo prabjin pen rat ka chuning ri alam the kapachun ponjia phan pusi tangte alang li tum kaning je pon alam the arjik sina news text report b news 7 non-birta ton pen arjui tha Pini kenangan apor ada porpai proxy apor malom kenangan arta kom heglang also ningkan arta gap amen ke serjina bepi arong bangke cirim tepi be rong pen po men bangke horen be oh biren be lang litum jiriken deng pinisi puri le hai but also bang Khironi Green LP School long se Charlie Bomb matla bang so Charlie Bomb ji ka Charlie phan pura ke bang hempen ke bang hot nut horen ingti langli bike discover bike pen bang bom hot langli phan la niso phan akeng pakoi pet la si pini ladak Khironi Model Hospital long wan lo sitame pini ladak bang un e pusi puthot ladak pen ha Difu Medical Collection Hospitalan Pontulo si ladak isi nili medical Model Hospital along ke damtang ta pulo ninje lo non stame puingtung je ladak asap so bak akeso wan stame langa bangawe langun lang thek apen ke lang ia son ave la son sinili theglong apong tin le wang la pen lang pusitame la son thot si pini pusitame lan akeng chinglok pet pen ladak pen ha medical college ka chiponi phan kon ne kisung du ladak si Khironi ha war pen lalo pen ke dak ngom te bokterai an ke ladak si thedung isi se ka chelanga hem posi litung bang hobom stame pini ladak pen ha difu ke poni phan anta ambulance si anta pidunun ate ave kasi lasona apong lo ke po nonanta tim kar biang long ka chari atum ka dogabe alang litum ladak nangkilang apan wangwe lapen ladak penangan atum stame tim kar biang long tumpan pacini lo de Khironi Model Hospital ke meme lapen kilang hia son ka dogo we jata we lasinang litum pen nang chilang apan wangtha pota ke hang apong do dolo stame lang litum wangwe nang chilang donde lasi non na bang ke nilitum ladak pen chuning ring tung je wangsu Model Hospital apan ke pa mesen je apan kesu kelangun ladak pen ha dipuan ka chupon aphan penangan atuma hemari kawe akhia dat kawe tongke sungpik pikhang lasi ladak langdam lo pute BGCP lock chot pen aka prek thang ta long le ladak lasi laso Model Hospital along lan wet lo makilang son kipi lasi dak Khironi mate pilang pilong si pilong tu jirinding part pena guardian tung dak room long ki bidun nisu serjina bepi alang itu hopu mat inglong na tu bang la education na problem bang men ke school apine la hai bang ne sen pu ave da jog bang la tumta asai jog je pen si dak Khironi long bidun nang popti lasi au so bi heglang nikan ke velang lasi room ke do pen school hem ke dam hut bang pai lang no jok bang la bike bang ke bang pilone ko sono ne bang accident der bana su bang ke akeng cinglok pet kangjang lo la sidak Khironi Model Hospital ke bang ke dak mo pen itu ma jersong da pulo asi aprang hospital pen non hospital
kiti ke bonai nak lo lagi. Athema dah ke pudamet londe ambulance ha, ai facility puta, mo pene call lo lasi. Nitu me ambulance bang non bijilang lasi mon adha ghonta phisi longi kusiku. Sita ku patient bang ke serious bombo. Lasi lason londe kupulo. Aku dah model hospital long ke donai ke ton sukot emergency ki duk kela katung jong si pine kisung dokok tangka poisa be pen men difu panune pelon dak si ke pamene ya sai hem lumati kasi nili ka cining ri banget sa tuliram rohang phan kasi lang likit prabjin pen dak model hospital long bang kaprek rok pini kengcing lok pet lo non dak adu ultrasound adu pine x-ray adu lahai luhui anta non anta cengcelang people lo lage mapu arnibang dak pen paklang chot arnibang dak penta nilitum dak heruni auto station penta penang an a patient aphan ta ke joy si pon nang kok tilo ajak tume poisa ave tangka ave tani tum kerat dundun lo halong ka pon nang kok tilo ultrasound poisa bang do gari bhara poisa abang ave de tilo lahai luhi anta nil tum face bom lo lasi prabjin pen dak bang ke laso asai hem bang ke pine ultrasound puno x-ray puno x-ray poson de non mum pen usu phan x-ray kuri loi mati lasi lahai luhi anta ave de lo lasi prabjin pen lahai model hospital bang ke mane kadu ave kapre facility bang ke PHI phansi jeneri sulo dola la prabjin pen la tuar bonai atunta bonai bom lo tong ne delo rasta la speed breaker bang ke prabjin pen binang koibon Tangte pini berta ke lansing toni koklo domi thak me kurwang thu kar